Palibe, ndimangomuyang'ana, nayenso ndikumandiyang'ana. Zina Atate ndila Mwana ndila Mzimu Woyera, amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumana pano pa Word Made Flesh, pamene cholinga chathu ndi kupanga zimene Ambuye Yesu anapanga. Kuti Ambuye Yesu anasiya ulemerero wake ndi kubwera pansi pano, cholinga chona kuti ife tikamuona mmene watikondera nafe timukonde, tikamukonda timusatire, tikansatira tikafike kumene iye anafika, kumene konde kupondesa mawu a Mulungu padothi. Lero tikunena kuti palibe ndimangomuyang'ana naye ndikumandiyang'ana. Palibe ndimangomuyang'ana nayenso ndikumandiyang'ana. Ndipo mawu athu tiatenga kuchokera pa Marko mutu wa 15 kuyambira ndime ya 33 kulekeza 39. Nthawi itakwana 12 koloko masana padagwa mdima pa dziko lonse mpaka pa 3 koloko. Sono nthawi ili 3 koloko Yesu adafuwula kwakukulu kuti Eloi Eloi lama sabakatani, ndiye kuti Mulungu wanga mwandisiyiranji. Atamva mawuwo ena amene adayimirira pomwepo adati tamverani, akuitana Eliya. Motero wina adathamanga nakavika chinkhupule mvinyo osasa nkuchisomeka ku bango nampasira kuti amwe. Anzake wadati tayima tione ngati Eliyayo abweradi kuzamusisa. Koma Yesu adafuwula kwakukulu nasirizika. Chinsalu chochinga chija cha nyumba ya Mulungu chidang'ambika pakati mpakati, kuyambira pamwamba mpaka pansi. Mkulu wa asilikali amene adayimirira pomwepo kuyang'anana naye ataona kuti Yesu wasirizika akufuwula chotero adati ndithudi munthu uyu analidi mwana wa Mulungu. Mtenga wa Ambuye. Ulemu kwa Ambuye Yesu Khristu. Palibe ndimangomuyang'ana nayenso ndikumandiyang'ana. Lero tatiyeni ndina abale tikale ndi mpata wosinkhasinkha za maso ndi mtima munkhani ya chikondi. Maso ndi mtima munkhani ya chikondi. Dziko lapansili Mulungu mwini wake adalimanga pa maziko a chikondi, ndipo aliyense amalimva kukoma malingana ndi chikondi chimene akulandira. Komanso amakomesa zikoli malingana ndi chikondi chimene iye akupereka. Chikondi chimenechi chimatha kuyezedwa nthawi zina poyang'ana nsembe imene munthu akutha kupereka, chifukwa cha amene akumunena kuti amamukondayo. Mwakuti pamene Ambuye Yesu adanena kuti palibe chikondi choposa ichi chakuti munthu nkutaya moyo wake chifukwa cha wina, Yohane 15:13, adatisonyeza kuti chikondi ungathe kuchiyeza. Chikondi ungathe kuchiyeza. Chikondi ungathe kuchipasa muyeso. Ndiye lero takayeza ni chikondi cha amene mmanena kuti mmawakonda. Tapitani mukayeze chikondi cha amene amakukondani. Tiapangire skelo, tipange skelo ya chikondi. Ndipo tipasa magrade. Kaya tipanga grade 5, grade 4, grade 3, grade 2, grade 1. Munthu amene amangokuuza kuti amakukonda koma palibe chooneka chimene kuona iwe, amangonena pakamwa, amene timpasa grade 5. Musazapange mistake yoyeza chikondi potengera katundu amene amakupasa ni munthu. Munthu amene amanena kuti amakukondani ndipo amakupasa ni zinthu, kukugulira ni zinthu, kukumangira ni nyumba, kukugulira ni galimoto, zonsezi ngati akuzipanga ndi makobiri akuba kapena makobiri amene wapanga katangale, ameneyo tanchosa mu mpikisano wa chikondi. Grade 9 tipasa grade 9 ameneyo tanchosa mpikisano wa chikondi chifukwa chona kuti akugwiritsa ntchito makobiri okuba, akugwiritsa ntchito makobiri akatangale kuti azinena kuti amakonda, tanchosamo ameneyo grade 9.
amene amakupasa zinthu nakugulira zinthu zimene iye mwini wazikesera thukuta, ameneyo timpase grade 3. Chikondi cha grade 3 chikulowera ku grade 1. Ndiye pali amene amakuza kuti amakukonda, amatha kukuluzira zinthu, ndipo amatha kulepa zimene iye amati agwirise ntchito, zimene zikanafesa moyo wake wa iyeyo, ndikutenga ndikukupasa iweyo. Ameneyo timpasa grade 2 ya chikondi. Apapa pali azibambo amene amatha kulolera kuyenda ndi kabudula ong'ambika-ng'ambika nchonga kuti akazawo akagule chitenje cha nyuwani. Tasiyanisa ndi wa grade 3 uja amene akungukupasa zinthu angotapa pa zinthu zimene ali nawo ndikugayira iyeso ndikusala ndi zina. Wa nambala 2 ndi amene akulepa ngakhale chimene iye akanagwirisa ntchito. Pali mayi wamasiye uja pa nkhani yomwe akulepa chimene akanagwirisa ntchito ndikukulepera iweyo, amene tikusiya pa grade 2. Muli achina Msamaria wachifundo uja amene makobera amene akanagwirisa iye ntchito watenga ndikumpasa wina wake kuti iyeyo apeze bwino. Kuli anthu amene ulemu wawo aupereka nchonga kuti asunge ulemu wa akazawo, asunge ulemu wa amunawo, ndikumanyozeka anthu ndikumapusisa chimene iwo akanatha kugwirisa ntchito ansira wina kuti iye uja apindule kuchokera ku chimene chicha. Sopano grade 1 ndiye timpasa ndani? Grade 1 ndi amene amapereka ngakhale moyo wake womwe chifukwa cha iweyo. Ambuye Yesu ndi chisanzo nambala 1. Kunali woyera uyu Maximilian Kobe amene anapereka moyo wake chifukwa cha wina wake. Pa grade 1 imeneyi pali amene amapereka nthawi yawo kuti angokhala nawe. Amene amapereka nthawi yawo kuti angokhala nawe, amene uteka pa grade 1 ya chikondi. Amasiya ntchito yawo kubwera ku maliro a m'bale wako ndikuzangokhala nawe. Sikuti apanga china yake angobwera kuzangokhala nawe. Ambuye Yesu, amayi Maria, ophunzira ake amene anangosiya ntchito zawo ndikukhala nawo kukwati wakukana. Anachoka huko ndikukangokhala nawo pa maliro a Lazaro. Chikondi osati chopereka katundu, ayi, koma chozipereka iweyo. Chikondi osati chongotumiza makobiri ani mathandiza amayi yanga koma osapitako. Chikondi chona kuti iweyo thupi lako ukulipereka. Ndizosiyana munthu amene akungopereka chikondi chongotumiza chithandizo, chongotumiza katundu koma iyeyo sapitako. Nsembe imene ukupereka iwe ukupereka nsembe ya makobiri. Koma pa nambala 1 pali amene amapereka nsembe ya iye mwini. Mene anapangira Ambuye Yesu anasiya mpando wake waulemerero ndikubwera kuzapereka nsembe ya iye mwini. Mempi amene amangotumiza galimoto yake, amujeni ambulance muthandizikire maliro. Kandi president amene amangotumiza chithandizo mwakuti kumeneko. Koma iyeyo sabwera ndikuzakhala nanu, sabwera ndikuzipereka iyeyo. Amene sitingamwike grade 1. Grade 1 ndi iweyo thupi lako lolikapezekepo. Thupi lako lolikapezekepo. Upereke iweyo nsembe ya iwe mwini. Imene ndi nsembe imene amapereka ansembe. Ndi nsembe imene amapereka masisteri. Anthu tazaza chamadaba kuti kodi ansembe wasapereka zambali chifukwa chani? Masisteri wasapereka zambali chifukwa chani? Mamveso yake ndi amenewo. Akufuna apereke chisanzo chona kuti titha kupitirira pakungopereka zinthu, titha kupitirira pakungopereka katundu, upange nsembe ukhale iwe mwini. Weka iweyo uzipereke nsembe. Mchifukwa chake Ambuye Yesu anena kuti palibe chikondi choposa ichi chakuti munthu afere munthu nzake. Imene ndi grade 1. Chikondi chimene Ambuye Yesu anachirira munda wa Getsemani. Petro, ophunzira anga, kodi mwakanika kukhala nane ngakhale 1 hour? Mukatenga Aroma 5:7 akunena kuti Ambuye Yesu adaonesa chikondi choposa pakufera osatinso munthu wabwino yayi, koma pakufera munthu ochimwa.
wochimwiridwayo amene ndi Ambuye Yesu ndikukhalanso iye amene akupereka nsembe imeneyi. Chikondi chimenechi ndi chimene azimayi amaonesa m'mabanja pamene atalakwiridwa ndi amuna awo, amakhululukira ndi kuwalandira moyo ndi kumapitirira. Chikondi chimenechi ndi chimene azibambo akuchipereka m'mabanjamo pamene akazi awo atachita chinthu choyipa, agwidwa akayapanga chani, iwo amati yayi ine chikungofuna tu ine ndifuna kuti akazi angawa aone kulakwa kwawo, andisimikizire kuti ayesesa kupewa zimenezi basi, kenako moyo wathu uzitani uzipitirira. Anthu kumuyang'ana azibambo, hayi koma bambo inu zimene zichokera pakamwa pano. Chikondi chozipereka iweyo, osati jamani kuti hayi amene andipesa, amene andipasa matenda, amene andipanga. Chikondi chakuzikonda, chikondi chozipereka iwe mwini, chikondi cha grade 1. Anthu ngati amenewa palibe amene amawayimbira ng'omayi, palibe amene amakambaza iwo, pakuti ambiri timakonda kuchemerera ndi kufalitsa nkhani za amene athesa mabanja awo. Uja athesa banja lawo. Koma za amene akulimba mbanja muja ndi kumapereka nsembe za iwo yeni amene ustikambaza iwo. Koma ndikukusimikizirani kuti anthu abwino amenewa alipo ndithu ndipo ndi ambiri. Anthu abwino amenewa alipo ndipo ndi ambiri. Chikondi chokhazikika, chikondi chimene chafikapo. Anthu amafunsana, amayi banja likuyenda bwanji? Lili bwino. Kumati koma ino tuli maoneka kuti munafikatu. Kati inde feso tinafika ndipo kwa basi. Chikondi chimene chidafika. Sichikusundaso ayi, sichikulowera kwinaso ayi. Chidafika, chidakhazikika. Izizi anthu amanena nthawi zambiri mu nthawi ya mtendere, nthawi yabwino, mu nthawi yopanda mikangano, mu nthawi yopanda mavuto, mu nthawi ya madaliso. Ndakhazikika ine ndiye ndinafika. Pakabuka mikangano ndi mavuto amakhala ngati mbewu yozalidwa patanthwe, zuwa kungowala osachedwa kufota. Ayi ine maoneka kuti sinafike pakhomo pano. Amuna anga mukuoneka kuti simunafike. Chikondi chimene chafika ndi chikondi chimene si chisuntha ngakhale pa mavuto. Chikondi chimene chimakulakwira iwe nkuchiuza muona mtima kuti ndimakukonda. Chitakulakwiratu. Munthu amene amakuchimwira koma akakuza kuti ndimakukonda, iwe nkukhulupirira kuti ngakhale munthu iwapanga izi sakunama, uyu amandikondadi. Amandikondadi. Mulungu titanchimwira amatikondabe. Mulungu timanchimwira koma nzotheka ndithu kunkondabe iyeyo ngakhale ifeyo timanchimwira. Ndikumaziwa kuti ndili ndi mwana, Mulungu chakakhala ziwa kuti ndili ndi mwana wanga wochimwa pakuti koma amandikonda. Koma amandikonda. Petro anankana Ambuye Yesu. Koma atamfunsa kuti kodi umandikonda? Yohane 6 anankha kuti chani? Inde Ambuye ndimakukondani. Ndimakukondani. Ambuye Yesu ananenapo Petro kuti choka Satana pita kumbuyo kwanga. Koma Ambuye atamfunsa kuti Simoni mwana wa Yohane kodi umandikonda? Petro anankha kuti Ambuye mmaziwa zonse, mukuziwa kuti ineyo ndimakukondani. Ngakhale ndili wochimwa chonchi, ngakhale ndakhala ngati ndapanga choloka chonchi, koma inuyo mukuziwa kuti ineyo ndimatani ndimakukondani. Chikondi cha Petro pa Ambuye Yesu chinafikapo. Chikondi cha Petro pa Ambuye Yesu chinafikapo. Chinthu chimodzi chimene chimachitika ndi anthu amene chikondi chawo chafika ndikumva kukoma kungokhala limodzi. Amene chikondi chawo kuti chikondi chake chinafika, kuti muzaone kuti awa chikondi chawo chinafika, samangomva kukoma kupasidwa katundu. Pa birthday yanga simuna ndipangire kanthu, apa sikula kutanga simuna pange chakuti. Amene chikondi chawo chafikapo sangomva kukoma kupasidwa katundu, kapena kugaira na zinthu, kapena kugaira na makobiri. Amamva kukoma kuti wina uja alipo. Amamva kukoma kuti wina uja ali apa. Amamva kukoma kuti wina uja wakhala pafupi nane tili limodzi. Ndili pano ndi amunanga. Ndili pano ndi akazanga. Chinthu chimene mabanja ena
akuchilalamika ndipo akuchisowa. Mabanja ambiri nkhani yake ndi chani? Ndili pano amunanga ali ku Joni, ndili pano amunanga ali kumowa, ndili pano akazanga ali kwa amayi yawo, ndili pano akazanga ali ku Lilongwe. Ayi, chikondi cha grade 1 chimadusa pakatundu, chimadusa pasabwino zimene akupangira, chimafika pa iyeyo. Chifuna ine simakobiri anu, chifuna ine sikatundu wanu, chifuna ine sichithandizo chanu, koma ndikufuna inuyo mubwere mukhale apa ndizikuonani. Ndimene anapanga Ambuye Yesu kusika kuchokera kumwambako ndikubwera kuzakhala apa. Ndimene anapanga Maria kuchoka kuja ndikubwera ndikuzakhala apa. Ambuye azimuona. Ngati timakanika kupereka chikondi chimenechi kwa munthu nzathu oneka ndi maso, nzosadabwisa kuti timalephera kupereka chikondi chimenechi kwa Mulungu amene ndiye cholinga choyamba cha lamulo la chikondi. Timakanika kumpasa chikondi chimenechi chopezekapo cha grade 1. Konda Ambuye Mulungu wako ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Luka 10:27. Chikondi chathu cha Mulungu ndi chomwecho. Ndili pano Mulungu iye ali kuti? Ali kumwamba. Ine ndili pano, Mulungu ali kumwamba. Naye Mulungu akakhala muchalichi mwake nati ndili pano, anzangawo ali kuntchito nanena ine. Kumpasa Mulungu chikondi cha grade kandi 5 kandi grade chani. Chikondi chonkonda Mulungu chifukwa cha zinthu zimene amatipasa. Chikondi chonkonda Mulungu chifukwa cha mapemphero amene amayankha. Tikuyenera kudumpha pamene paja tikafike pa grade 1 yoti Mulungu ja azitiona. Kumfunsa Mulungu kuti Mulungu amene mmakonda aja ali kwani? Mulungu kuyankha momvesa chisoni. Momvesa chisoni. Ndili pano, anzanu azanga wali kuntchito. Ndili pano, azanga wali kwawo. Kumpeza ngakhale sande lomwe kumfunsa Mulungu, Ambuye bwanji? Ndili pano, anzangawo ati zovala zawo nzakuda sana chape ndisabwera. Ndili pano, anzanga wati ali ku overtime akukazisaka. Ndili pano, anzanga wati apita kuona udwala. Chikondi chosapereka nthawi yako, chosapezeka mutakhala pamozi, chikondi chosapezeka mukuchezera limozi, chikondi chosapezeka mutagwirana mkono. Ndi chikondi chimene lero ndafuna kukumbusani kuti chikondi cha grade 1 chimakhala chikondi chimene iweyo ndi amene uli center, iweyo ndi amene uli ofunika. Lero ndabwera pano kuti ndikukumbuseni ndikuti mtima wanu kuti muziwe kuti mukumanidwa, mmakondedwa, mmakondana, koma simunafike pa nonga wa chikondi. Simunafike pa nonga wa chikondi. Mwakutisidwa ndi zikhwakhwa za chikondi. Lero mukweze quality ya chikondi chanu. Chikondi chanu ndi Mulungu wanu poyamba muchikwezere quality yake. Kenaka chikondi chanu ndi amene mmauza kuti mumakondanawo, akazanu amunanu. Ndipo tupano ndikuti mutakupitirira pa chikondi chimene mulipo. Nkuchikomesa nkumamva kukoma, nkumamva kunong'omera koposera. Kukoma kumene ndikunenako sikukoma kumene dziko lapansi limapereka ayi. Kukoma kumene ndikunenako ndikukoma kumene dziko lapansi lingakupaseni. Kukoma kopanda season chifukwa kulibe reason. Kupatula kupezeka kuti muli apa. Kupatula kupezeka kuti mwakhala pano. Thupi lanu ndi ili, langa ndi ili, takhala pamozi. Kukhala pamozi, kumveserera chikondi, kumveserera kambebe kaokondedwa wako amene ali pompo. Kwina kumukumakambisana tinkhani tiwiri titatu. Sunthanibe. Chikondi chanu mutakuchikomesa.
Koma benga kali tafika pamenepo ndafuna kukuitananso abale kuti musunthebe chifukwa pali ka step kena kake kamozi kamene mutakusuntha. Bweresanipo maso ka step kamozi kamene mutakuonjezera mbweresepo maso ndifuna kuti ndimangomuyang'ana naye kumandiyang'ana palibe. Inde maso ake ndikunena ine ndi maso omwewa. Sekani pakamwa maso alowe mbwalo. Sekani pakamwa maso alowe mbwalo kumayang'anizana. Kodi inu mmaziwa kuti mudiso muli chikondi? Wasembe akukambaza chikondi kaya nazimva kwani. Maso muli chikondi, mudiso muli chikondi. Bambo munazimva kuti zinandichitikirapo. Ndawe mene ndili standard 7 ndikuuza nikankhani aka. Ndikuuza ni chifukwa chona kuti ine ndimakhulupirira kuti muchina chilichonse chimene chikundichitikira Mulungu ali ndi cholinga. Ndipo Mulungu akufuna kuti nditapemo kaphunziro kena kake kamene pena pake suzati kugawana ndinu kuti mumvese bwino zimene iye afuna kuti mumvese. Ndikuisa ntchito kankhani kameneka kuti mumvese za chikondi chimene ndikufuna kuti chikhale pakati pa inu ndi Mulungu wanu. Ndinali standard 7. Tinali mkalasi mbali na ya nyamata mbali na ya asikana sitimasakanikirana. Tikukhala atatu pa desk yathu anyamata atatu ife ndimene idapanga malire ndi desk ya asikana ena kumbali ya asikana. Zidangochitika kuti aphunzisi akuphunzisa akulemba pa blackboard chimfine chinandigwira. Nthawi imeneyo COVID kulibeko chimfine chinandigwira. Choyechemula chinandipeza. Inosaziwa kuti desk ina yanza thuwa mbali inayo kukuchitikanso zangati zomwezo. Mmene ndikati eche nayenso msungwa nayo mbali nayo nati eche. Sizinaleza chilendo kuichemula mkalasi. Koma titaichemulira limozi tinayang'anizana. Alinsana tembenuka ndipo tinayang'anizana maso anagundana. Kuyang'anizana kumeneku kumene tinayang'anizanako ngakhale kunali kwa timphindi tochepa koma kunaoneka kuti padusa china chake pakati pathu. Anali msungwa anaoneka bwino. Mwaka nthawi kochepa panadusa kachikondi kena kake kamene ngakhale aphunzisi amene atamva kuichemula kuja anatembenuka mozizimuka kuti aone kuti kodi ndi ndani amene waichemulayi. Ngakhale aphunzisiwo nawo anaona kuti padusa tukena kake apa. Kuyang'anizana uku kwaolosa uthenga wina wake. Anangotuluka kukatenga anzawo aku standard 8. Tatieni kukalasi kwanga mukamange ukwati. Ife anatenga ndito aphunzisa anzawo tieni kukalasi kwanga kukoneka kuti kufuna kukhale ukwati. Tieni mukamange ukwati. Pamene mwatengana ndipo mukuti uyu ndi wanga. Nthawi yongokhala nkumayang'anana. Nthawi yongokhala nkumamuyang'ana okondedwa wakoyo ndi nthawi ya mtengo wapatali koopsa. Mayi kukhala paja, bambo kukhala paja, moyang'anizana nkumangopenyana, nkumangoyang'anizana. Timaona mmastatus ngakhale mmavisho ana asukulu akuyerekeza ati chikondi namayenda ati maujeni makati woko namayenda namatembenukirana nkuyang'anizana. Sinkunena kuyang'anizana kwake kumeneko kapena kuyang'anana kwa pachibwenzi ayi kuti kungomuyang'ana chifukwa kuti ukumfuna. Kuyang'ana kwa chisinunena kumeneko kumuyang'ana munthu amene ndi wako kale komano wangopeza nthawi iyi yopitirira kuona ndi kunjoya ubwino wake pamaso pako. Ndito kuyang'ana kumene kunena pano. Kwayang'ana akazako amunako amene ndi ako kale.
koma wanguzipezera kanthawi kuona kuti kanyengo kuona kuti ukhale pansi uwayang'ane. Chifukwa nthawi zina pamene munthu ali wako umaleka kuona zabwino mwa iye, osati chifukwa chona kuti iye uja waipayi, koma chifukwa iweyo waleka kumuyang'ana. Chifukwa kuti iweyo waleka kumuyang'ana, chidwi chako mwina chapita kwina kwake. Mulungu wanu mmaleka kuona zabwino mwa iye, osati chifukwa Mulungu uja waipayi, koma inuyo mwaleka kumuyang'ana Mulungu. Mwaleka kumuyang'ana Mulungu. Kodi nkhani iyi kuti chani? Nkhani ili pano ndi nkhani ya mapemphero inu, ubale wanu ndi Mulungu. Kunali wansembe otchedwa Yohane Vianney anamuona mdala wina wake mulimi chabe mulimi akubwera ku chalichi. Iyi nkhani yoona. Ndipo munthu uja amabwera ndikulowa mchalichi ndikungokhala mchalichi muja kumayang'ana kuguwa kumene kuli Ukaristiya mu tabernacle. Adapanga zimenezi masiku onse, ndipo Yohane Vianney siku lina anankodola mkuluja ndikumfunsa, mkulu, kodi ndala iweyo kumene kuja umayang'ana kuchani? Umayang'ana kuchani? Mkulu yanankha kuti palibe. Palibe. Ndimangomuyang'ana ndipo nayenso amandiyang'ana. Vianney anakakhala pansi phee kulilingalira yankho limeneli. Akuti palibe. Amangondiyang'ana ndipo inenso ndimangomuyang'ana. Nanena Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Ndifo nkhani imene ina ndikumbusa zimene zinandichitikira standard 7 yo. Apo zisatabwera awiri inu iwe umamuyang'ana chani uyu? Yankho lake linali limenelo, palibe. Ndilangomuyang'ana nayenso ndikundiyang'ana. Ndilangomuyang'ana nayenso ndikundiyang'ana. Mkuluyo anayankha yankho limene linampasa chidwi Vianney. Akatolika tili ndi sakramenti limene lila Ukaristiya limene lili ndikuthekera kokweza chikondi chathu kwa Mulungu, chokweza chikondi chathu kwa Ambuye kufika pa msinkhu ongokhala naye monga Mariya ndikumacheza naye. Ambuye anatenga umunthu wathu ncholinga chona kuti tizitsa kumkonda mmene tingakondere munthu nzathu. Sakramenti limene kuzera mu mwambo wa kupembeza Ambuye athu khala mu Ukaristiya limatipasa mpata ongokhala nkumamuyang'ana nayenso ndikumatiyang'ana. Kulowa mchalichi muja ndikumangomuyang'ana nayenso ndikumakuyang'ana. Ngakhale mukungoyang'anizana, maso anu ndi ake amakhala akusinthana chikondi chodabwisa kuposa zimene zinandionekera ine standard 7 mayeso aku seminary asanatuluke. Chifukwa nthawi imene nditangosala mwezi umodzi kuti nzipita ku seminary, nthawi imene kachitika zimenezo moti mmene apiso mabwera ndi anzawo achola kuti awatenti amangirize pamodzi afuna amanga kwati ine kuti koma ku seminary kuja kuthekapo apa. Kuzera mukuyang'anizana kumene timayang'anizana ndi Ambuye timata kuona nkhope yathu m'maso mwake. Iliyo mukuzwa kuti maso a munthu ndi kalilole, maso a munthu ndi galasi limene ungathe kuonamo nkhope yako. Tiyeni lero inu ndine tikhale ndi chidwi chokalowa mchalichi ndikukhala pansi kumuyang'ana Ambuye Yesu. Tikhale ndi chidwi chokalowa mchalichi ndikukhala pansi kuyang'ana Ambuye Yesu mu sakramenti la Ukaristiya. Ndi pemphero lokoma ndiponso lothandiza. Anthu kupezani muli mchalichi muja, kodi inu mukuyang'ana kuchani uku? Palibe. Ndimangomuyang'ana nayenso nkumandiyang'ana. Kodi inu mugaza kuti mutati muzimuyang'ana Yesu naye ndikukuyang'anani pamene pachitika cha madaliso amene angavumbe pamene ndi anthu cha. Ndafuna kulimbikitsani kuti muzikonda kupembeza Ambuye Yesu okhala mu Ukaristiya. Kwa mpita kuchalichi kuja ukakhala pansi ka 30 minutes, ka 1 hour, 2 hours, 3 hours kumuyang'ana iye amene mumankonda, iye amene amakukondani. Ndakupasani yankho lero. Wina akazakufunsani kodi kumene mayang'ana chani? Yankho lake palibe. Palibe. Ndimangomuyang'ana nayenso nkumandiyang'ana. Mulungu wamphamvu zonse dalisana nanonse amene akufuna kuyandikirani. Tikupempha kuti mutipase chidwi chokhala nanu kuti poteropo tikuze chikondi chathu ndi inu. Tipempha zonsezi zina Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Takuthokozani abale, sipina zakhalani pomwepo.
munali ndine Elizeyo Bambo Nthalika. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.